turabasubije mwese aho muherereye mu mpande enye z'isi muri kumwe na Muhongayire Jacqueline. Shalom, tubahaye ikaze kuri Tell the Nations. Hari hashize igihe tudakora kubera impamvu zitandukanye, abari z'ubushobozi cyangwa se no kubashakira ibyiza byabagirira umumaro. Rero uyu munsi ntabwo ndi jyenyine nk'uko mwari mubimenyereye, ndi kumwe n'umutumirwa, umuntu w'agaciro. Inshuti zacu tubashakira iby'umumaro kugira ngo bigire aho bibageze. Ni inyigisho nziza. Reka umushyitsi wacu umutumirwa atwibwire. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Bienvenue Nduwayo, nkaba ndi umwe mu bantu bize ibijyanye n'imyitwarire y'abana, imitekerereze, reka n'abantu bakuru, ariko cyane cyane tukashirira imbaraga cyane ku bana. Murakoze. Ese buriya amazina yonyine arahagije, watubwira byibuzeho gatoya murakoze ku mirimo mukora? Imirimo dukora ubundi nkora ibyo ngibyo, nizi ibintu bijyanye n'ibya psychology, ni ibijyanye n'imyigire y'abana. Hanyuma nize rero n'ibya journalisme, buriya ndi n'umumenyesha amakuru. Yego, mfise licence mu bya sciences de l'éducation, psychologie, sciences de l'éducation, hagira na master muri journalisme. Ubwo rero ibyo byose ndabikora. Iyo ndiko nkora n'ibi by'abana, ndagenda nkakora n'itangazamakuru mu bijyanye n'ibiganiro nka bene ibi. Kuvuga rero mpamagaye nk'umumenyesha amakuru, usanga mpamagaye umunyamakuru yundi. Nanjye nari ikindi naco nkaba narashatse, abafite umudamu n'umwana umwe. Yego. Ngira ngo batari bagashaka kuba babizi, ni umwana twabonye nyuma y'imyaka 15 tumutegereje. Amakuru ari kuri YouTube ahantu henshi. Nabona ubundi buhamya muzaduha. Ni ubuhamya bukomeye aho Imana yadusezaniye umwana. Umunsi wa mbere wa mariage tukaza kumubona nyuma y'imyaka 15. Twakoranye urugendo rero n'Imana muri imyaka 15, twabonye ibintu byinshi cyane. Dushimira kandi tusangiza n'abandi. Okay, murakoze. Ufite rero experience mu bintu byinshi, yaba ari by'ubuzima, yaba ari byo mwize ku bijyanye na journalism, n'ibijyanye na psychologist, na psychology, ukaba uri psychologist, ukaba nyine warize cyane cyane ibijyanye n'abana. Kuri iyi channel yacu natwe rero ibyo dukora ibijyanye n'ubujyanama, haba ari mu ngeri zose, ariko cyane cyane icyifuzo cyacu nuko twagira generation idafite amarangamutima akomeretse. Tukarema generation nziza ifite uburyo ishobora guhandoringa ibibazo kugira ngo ubuzima bwabo bw'imitekerereze n'imikorere bijyane. Niyo mpamvu twifuje ko wadufasha muri iyi domaine, kuko uyifitemo experience. Ese muri iyo domaine y'ibijyanye n'imitekerereze n'amarangamutima, mwaduhaho experience ntoya kugira ngo dukomerezeho dushingiye kuri kuhahise hanyu cyangwa background y'ibyo mwakoze kugira ngo tubashe gukomeza. Urakoze cyane. Cyambere cyo muri rusange, ngira ngo tutabanje no kuvuga kuri je by'umwihariko, abantu mwese murabona aho duca mu mihanda, aho tubona ku mateleviziyo, murabona urubyiruko ukuntu rubayeho. Hari ibintu baba bakora ukumva urumiwe. Hari ababona ukabona imyitwarire yabo, hari abariko bafata ibiyobyabwenge, hari abandi biyandarika, hari abavuna bagenda bambaye ubusa, hari abandi usanga bari basinze. Umuntu iyo utari umwana wawe, hari usanga utabishize ko umwanya munini ngo bitekerezeho. Yego. Ariko hari abana bafite ahantu bavuka, bafite ababyeyi bigeze kuba impinja, barakura baza kumera kuriya. Birababaje rero. Bivuga ngo twebwe rero cyane mu gihugu cy'u Burundi, yego, niho nakoreye imyaka myinshi, niho nakoze n'ubushakashatsi ku bana. Nagiye kubona yuko abana kenshi bapfa bakiri bato cyane. Hahandi umubyeyi akigwana n'icyo umwana ajya, n'icyo umwana yambara, n'ingene yaja kw'ishure, yabona icyo arakibonye, yabonye icyo umwana ajya, yabonye icyo yambara,
yabonye ingene aja kw'ishure yego akumva umengo ibintu birakwiye kakana kakiga gatsinda cyangwa gatsindwa ariko kakiga yego ariko yanariye yaryamye yambaye ariko umwana akaba ari kubura ikindi kintu rimwe na rimwe cyitwa nka affection canke kubona umuvyeyi hafa kuganira na wa muvyeyi kubera ko abana abavyeyi baburana kubera yuko nabo bafishe insingano nyinshi bari kwiruka nyine gushakisha kwa kuntu abana bazaba ariko wa mwana akabonye bya bindi n'ibyo nibaza ko ari ibyibanze ariko yabuze ikindi kintu kubona umuvyeyi aho kuko umwana iyo akiri mutoya ntahandi hanazamenyera ibintu abimenyera kuri uyu muntu mukuru nawe ninde ubwa mbere ni umuvyeyi kumbure ni bakuru we n'abavyeyi akaza kuza abarimu mu nyuma n'abaturanyi mu nyuma akaba mbere n'abavyeyi rero tuza gusanga ari ikigo tufata nk'urugero ngiye bitanga nakoze hari mu mwaka wa 2006 mubaze imyaka myinshi nagikoze ku bana bashika kuri bo mu miryango 5 yego hanyuma abana mu kugira ngo ndabahe ico nkuri iyo recherche canke ico ubushakashatsi nagombye kumenya ariko niga ngo kumenya mbega umwana w'imfura mu rugo yego abaho gute akabana gute nabo bavukana rero nakojeje ikintu cyamfashije kugira ngo mfashe kumenya ibyo bintu nafasha abana afite hagati y'imyaka 6 na 12 yego igituma nafashije ubwo rugero rw'abana hagati y'imyaka 3 na 12 niko yuko ari abana babageze ahantu mu myaka babarenganye icumugabo yitwa Sigmund Freud yavuga babarenganye stade zikomeye zitatu za mbere iz'umwana ubwa mbere aca muco bita stade oral no ngo aho umwana yakivuka marangamutima yiwe nkayo mesha bahagaze kwibere ryanya konka yatari konka afata ibindi bintu byose agashira mu kanwa ibintu byose ni mu kanwa umunwa wiwe ubu ari nkaho byose bihagaze aho ngaho ariko ico gihe kirarengana akinjira mu kindi ciciro umugabo wita Sigmund Freud yafatiye katani aho mwafite umwana bari karakura mu buryo bw'amarangamutima ariko ajanisha mu kuntu azabaho mu myororokere yiwe cyo bita development psychosexuel ati rero muri ico gihe arava ngaho muri ico ciciro cyo ku mwaka umwe n'igice kaza kwinjira mu cyo bita stade anal ni hahandi umwana usanga bamuzanira po rimwe makayanka akagomba ahubwo yuko ataja muri po ahubwo yaje aho mureba ibyo nabyo yarabyize Sigmund Freud avuga ati ni ciciro umwana anyuramwo akiza kumuvana ngaho akinjira mu kindi ciciro icyo yise stade phallique stade phallique akana k'agahungu kaba gatanguye kumenya ko ari agahungu kaba gatanguye daya akakobwa n'agahungu bamaze kumenya gutandukanya ibitsina akamenya turiya n'umukobwa uriya n'umuhungu noneho k'agahungu gatangura kubumva ko ari akantu k'akagabo kiyemera niyo mpamvu ubona kaza kashize utuboko mu mufuka kaza kagomba kwihagarika kakihagarikaho umureba kumva kihagazeho akagakobwa igihe koko katinye katumva igituma katameze nk'akagahungu akaba yinjiye mu cyo bitangwa castration ariko urumva twikije ntameze nk'agahungu kubera iki kagahungu gafite agapipije akaba ndakomfite atangura kwisobanukirwa kandi yinjira mu kantu kameze nk'ubwoba no kwigunga ariko ibyo nabyo barabirengana cyo n'ikindi kigo cyinshi twabigarukaho ayo mastade bari ibintu byinshi reka tuzagikora ikindi gihe na hanyuma hakaharengana iyo baharenza aho rero ni ku myaka 6 kwinjira ahantu ho gutuza bya ntambara ikiraba mu bijanye na development psychosexuel ngo gukura kuganisha ku bijanye n'imibonano mpuzabitsina bisa naho bisubitswe canke birangiye ico ciciro kiba kirenganye bakabinjiye mu ciciro cyitwa période de latence latence arasabona yiturije kandi kenshi ava mu muryango agasohoka muri societe aza kuraba abaturanye cyo bituma utwana tw'imyaka 6-7 akenshi numubona mu rugo aho usanga yagiye batarese ari he ati ngari kumuturanya ari gukubita agapira hariya yajanye n'umwana wa naka baba ari kudekuvura societe abyo rero bagenda kuza kugwa nko mu myaka 10-12 aho binjiye mu cyo bita puberté bakaba babije muri adolescence aho ngaho rero miyo abo bana no bonafasha kugira ngo ndabamenye neza imitekerereze yabo nakoresheje
igikoresho twita dessin de la famille. Okay. Bivuga ngo abana barashushanya kubera nafashe ico ciciro no kuvuga ngo iyo abana bo muri ico ciciro bari gushushanya mubwiye ngo ashushanye nka famille yiwe, ashushanye famille, ashushanya mama papa umukuru n'inaka ngo bikurikiranye kujya bimeze, aho agashushanya uko yiyumvamo ya famille. Umva ko neko ndiga ese umwana w'imfura mu muryango ababaho gute akabana gute nabo bavukana. Iyo ndabuye ngo bashushanye rero bashushanya ingene biyumvamo ya famille. Rero amaresultat nabonye naya. Nagiye kumirwa nuko usanga babana barashize. Barahungabanye mu miryango kandi ari abana baba mu miryango myiza. Ikize bamwe baje kwishuri n'amamodokari n'abandi batabura ico bajya batabura ico bambara biga. Yego. Ariko bariko barashushanya. Kuko barashushanya mu nyuma tukaganira ku bishushanyo byabo, mu nyuma nkazara yo kureba neza ese igishushanyo gisobanura iki. Yego. Ubuze gusanga umwana kubwira ati narashize. Mu gishushanyo ariko ati narashize ati ku buryo ndi gushushanya ariko ntabwo nafata mama ngo ndamushiremo. Cyangwa ntabwo nafata papa ngo ndamushiremo. Bibago gashushanya gasanga papa na mama ntabari. Canke yagira ati nabashiramo akabashira inyuma y'igipapuro. Umva agashushanya imbere wakahita hendukiza igipapuro abagashushanya inyuma. Ibyo se bifite cyo bisobanura. Okay. Hari abandi bashushanya gafata abavyeyi bakuzura igipapuro. Yo. Utwana nka dutatu tune ugasanga yaducizana mu nguni yo hasi mu gice cy'iburyo. Ari utuntu menga ni nk'uduti yashize aho ngaho. Nkaho kuvuga ati twe twarago. Bano bavyeyi bari hariye umuryango. Twebwe ntabwo tuhari. Hari uwundi ashushanya akavuga ati jewe naringiye gushushanya papa ariko papa ni nkaho atawuhari. Akahita ambwira ati ese ususanya izuba akambata ati ususanya izuba. Mu ico gikorwa tugikora rero umwana kirazira kumubwira icyo akora. Niyo akubajije urigirisha nyene ntumubwire. Akahita ashushanya izuba rivuga ngo iki cerekana papa. Ariko ntawe niriwe nshiraho ndazi ko hari ariko ni nkaho atahari. Ibyo nk'ibi hari abandi bana rero yagera hagati ariko kushushanya wenda abana bakunda gushushanya. Tutararengaho mwize ibijyanye no kwanariza cyangwa se gusobanura ibishushanyo umwana yashushanya. Mu byo twize ibyo birimo kandi ibyo rero nabishizeho imbaraga nyinshi kuko nabikoze kuri recherche urumva nabishyizemo imbaraga kumenya ngo iyo umwana yashushanyije avuze iki. Yego. Buriya sinzi ko mwari mubizi na buriya bw'imyaka 2 burashushanya. Oya da. Biriya ubonagira gutya bigira bifite insobanuro. Ufite ubutunzi bwinshi tugomba kukwitaho cyane. Urashaka kuraba kariya k'imyaka 2-3 ishuri ya murongo yaciye urashimitse canke karoroheje. Ufite ico bisobanura. Ese ibintu yashushanyije bimeze nk'imizingi nk'inziga canke bimeze nk'utuntu tugemeze nka dusongoye cyane nk'amacumu. Byose bifite icyo bisobanura. Kandi kawe bifite icyo bipfana n'ingene mubanye muri ugo rugo. Byose riri kandi n'ingene ari karakura. Icyo nagiye kuvuga rero nuko aba bana ingene mu gushushanya kwabo yashaka kugera hagati ukabona amarira yamanutse. Ko amarira ari gutemba kandi ari gushushanya. Bivuga ngo iyo umwana ashushanya ni nk'umuntu mukuru ari kuvuga akababaro kiwe. Yavuga agahinda yagize umuntu mukuru ararira. Yego. Umwana nawe kubera atari buvuga agahinda kiwe kuko ntaramenya kwitema kubitondeka kuvuga ngo iyo byavuye iyo byagiye. Yego. Wewe uyashushanye ni nk'ari kuvuga. Ukabona amarira ari kumanuka. Donc imvugo y'abana muyirebera mu bishushanyo. Cyane cyane. Ariko abana umva bari munsi y'imyaka 12 cyane. Iyo amaze kurenga hamera nk'umuntu mukuru. Oya yarabaye umuntu. Abo batoya iyo ashushanya bari kuvuga. Abari kuvuga ubuzima bwe. Hari undi yagera hagati nkabona afashe ikarama yijugunye nkari kagenda yirukarira. Abageze ku kintu cyangwa nagenda kureba nkasanga yari gushushanya agaherereza ikiwabo kabucura. Kaba karamugize gati rero. Nubawa cyane cyane ibyo byakorwa n'imfura. Imfura iravuga iti kandi abagakunda. Ariko ari amarangamutima ari hariya yabawe yaba abavyeyi mutazi. Nuvuga ngo ari gushushanya agira kuri bucura. Aravuga atanga kare akangaka. Hari gihe nigeze kuba ameze nkako. Igihe nari nkiri jenyene ntarakurikirwa affection zose zari izanje. None kuva aho bazi yabo haranjugunye.
ahubwo bangize ngo bari jemba chef wabo uwamena ikirahuri hakakubitwa mukuru agato kamena igihahuri hakubitwa warihe yamkimenyo rihe akarira kangaka no katumye no kanyambuye noneho affection ari ifite kera ariko biba mu buryo buri psychologique ntiwamubaza ngo uramwana wakwemereye ko mwana nawe ntabwo ariko biba bimeze ni bya bindi muramone y'abana bakurikiwe yego nyuma y'imyaka 2 cyane yakurikiwe yego ukabonera kunda ka bebe ariko haza kanya ukabona kariye agakubise inkofi aragakunda reka kanabuka atari ko wantu wayikibanza we kaba kaje kumusimbura muri affection biba mu buryo psychologique kutamenya mwone ngo kana agafashe gutya undi mwe kana agakubise hasi cyaka gena agasanga muri berso kaba kari ikinyungwe yo biba vuba rero ngo aba byari barimo bajije abana barapfa kandi bagapfa bakiri bato byari byiza yuko abavyeyi bemera nubwo bitoroshe gushiramo imbaraga mu bana bakiri bato reka dushyireho rero cyane cyane imbere y'uko imyaka 6 irangira uyu mwana ushire mu imbaraga nyinshi kuko inyuma y'imyaka 6 ashobora kuba akujana ibyo ngiye kuvuga ni reka dushinge association ivuga ngo kigororwa kikiri gito heraho dukomeze hanyuma bazakurire mu murongo muzima hari imigani myinshi ivuga kuri ico kintu mu Kirundi no mu Kinyarwanda ndumva murabivuga ko giti kigororwa kikiri gito iyo association rwose yakwiriye indero iva hasi yego Bibiliya nayo ikanabivuga nayo utoze umwana indero akiri muto umwana inzira akwiriye kunyuramo akiri muto azarinda saza atarayiyoba n'abariya babizi erega Bibiliya nta kintu idafite uburyo bwose bushoboka bushobora gutunga umuntu ababyeyi baza kwikangura batari kubona abana iyo babahangara iyo uvuga akavuga no muri adolescence ugashaka kumushira ku murongo kumva ibintu byapfuye mu myaka 5 ya mbere avuka kuva avutse gushaka ku myaka 6 ibintu byapfiriye mu byeyi wari kuba warabikoze mbere ngubu biragusaba imbaraga nyinshi gusubira byaje kugusaba Imana ishimwe reko dufite umuntu nkawe ubyize ufite ubumenyi bushobora gufasha societe iyo tuvugira kuri social media ntabwo tuba tubwira aba hano gusa tuba tubwira n'amahanga yose niyo mpamvu channel yitwa Terre the Nations ntabwo tubwira abanyarwanda bonyine ku bibazo biba hano turi ibyo twabonye twebwe biba no mu yindi miryango biba ku isi yose urakoze kudusangiza rero ubwo bushakashatsi wakoze n'icyavuyemo urumva ko wabashije gusobanukirwa imyitwarire y'umwana w'imfura n'umuhererezi bikaba ari ishusho byaguhaye y'imibereho y'uko umwana akomereka ari mutoya hanyuma yamara no kwigira hejuru akagaragaza ko hari ikibazo afite ako kana gatashyira munsi abagaragaza yuko kaje kakaba atagashaka mu buzima bwe kuko kamutwara affection kamutwara icyo yari afite niko ntekereza ibyo rero ni ubuhanga isangije niko ntekereza n'abandi mwabyiganye biragoye kubyumva ariko biranoroshye ku muntu ubishaka kubimenya nuzi nicyo byamumarira